Shalom, hurian itu hata, tamulai mai badata, maredehita sia buku de nomor 520 sada, mamuka sia ayat sada saat rodi tolu. Marhite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di porbadia, nat mo palangi dohot anoon. Amen.
nunga patar hangoluani, jala nunga huidahami, jala nunga hu hati dako kami, dohot hu baritaon hami tuhamu, hangoluan nasa liling nililingna, na dilabung ni amay hiyan, jala naung patar di hami. Haleluya. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Maroha ama doho tuhami halak perdosa na dangolon. Alani di leon hodo anakmu na sasadai Tuhan Yesus Kristus. Asa porsea hami jala dapotan hangoluan marhiti sian ibana. Namangido mahami nuaing tuho, suru matodim na badiai turohanami, asa manahan hami sahat ro di ujung ni bagasan haporseaon na sitong, jala asa martua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede kita sebukede nomor 754. Tatangihon ma patik ni debata di parpunguata Bornginon ujung tahun 31 Desember 2020 imasian parjamita 12 ayat 10 tolu songonom maridok. Pangaripunan ni sudepoda naung itabegeon oddo habiari debata jalaradoti tonana ai ido inana si ingotota ni ganub jolma. Ido sahatna atong rak mangido gugo mahita sian Tuhan ta debata. Marede hita sia bukede nomor 600 walaupun sada.
tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan dibata amanami para siroha na sumurung na pungudo kami di jolom martangyang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asinirham na gudangido. Saya sima roham mida sadok bangso nami sesama dosa nami saluhutna. Sai sungguli marohanami, asamuba roha dohot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen. Tabigima baga-baga taringot tu hasisani dosa. Songonodo hatani Jehovah, unang homabiar, ayaw do siluluhon ho. Nungapola hujou guarmu, au napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita siya bukede nomor 450. Tatangihon ma hatani debata turpuk di parmingguata bornginon ujung tahun 31 Desember 2020 imana tersurat di 5 Musa 31 mamuka sian ayat pitu rodi walu tajahama marsikat sorin. Dungi di jauh si Musa ma si Joshua jalanin nama tuibana diadopan ni sadok Israel. Pirmatodim jala marsihohot. Aisahat ma anggoho rap dohot bangsoon masuk tutano naung niurahon ni Jehovah tuapunasida. Naing lehononna tunasida jala hodo masagisotsa tunasida bain partalianna. Ido sahatna mertua do akana tomangio no hatani debata jala naupiopsa. Amin. Mari dehita sia bukede nomor 126. Taha tidak koma hataha porsiautai
songon na hinati dakoni dongata saka porsiao di sadok portibion rama hitamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan nato palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana dubon ni si Maria na kebegabia siato di porbadia adorak sobuan hido tuhata nama Tuhan berni di panguman ni silatus nama terpajan di bana di haupunur silau na tuat tu bana torong di tanah nama menguru di hari patuluhun nama naik tu surga lahudul siamun ni bataja nama naik pargugon na suatu dosa siwai bana bulan suku tu tanah on mengumi hala na mengulu nama hati au porsia di to di berwadia jaladong sada huria na badia huria atau panela Kristen akan na badia do dia asani dosa do dia tai nama do mula mangulu sogo dan halap mangmate do dia nguluan na sura sudah amin. Hurian itu hata songon sunggul-sunggul marsugut tanggal 1 Januari tahun 2024 di Patupa Huriata do Parmingguon tau baru masuk pukul 10 WIB Riama Hitama Dohoti. Namangihut tabigima bridge laporan keuangan dohot Madokhata mewakili ruas dohot Parjulu dohot Parhaladu. Na Parjulu bridge pinasa ma tu amang paditare sota. Horas madihita saluhukna. Suasana Natal dopeon sekaligus lahu menyambut tahun baru pasahaton nami ma nang tuhita saluhukna selamat Natal dan selamat menyambut tahun baru 2024. Shalom. Shalom. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Pasahaton nami ma barita jujur taon manang barita pangulaon nasomal di goari berih ni huriatta HKIP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota tahun 2023. Molo hujaha sude nonor gudang tiki mardalan jala memang dang bui sopat orangon nami poin demi poin ala yang go di pertangyangat tahun per mingguat tahun inti-inti nama hupasahat ala secara detailna soft copy nunga di share tu wik tabe. Jadi meluarang na hurak takas bui manut tajaha disi termasuk angka-angka di sima tajaha be ala di ganuk grup wik nunga di share situa wik tabe asa sude hita ris laho majaha dang pola ta cetak be kertas alanga haputusani ikut manfaat do IT nalam tu majuna ikut menghemat do hita unak pagudakku berlebihan memakai harotas ay molo hemat hita di harotas berarti dohok dohita mendukung pamaretata laho melindungi hutan na sedang gundul asa martubuan haudisi. Jadi akamanginang hujahahoma dihita barita jujur tahun HKIP Tangerang Kota. Patujulu pinuji matuhata Yesus Kristus Raja ni huriai natoktong madongani hita makobasi HKIP Tangerang Kota. Pasahatom manuaing barita pangulaon tuhuriatta tahun 2027. Hobar tu program huria 2027
pinatomu-tomu do akka naung taula mamuka sian sada Januari sahat tutulu puluh sada Desember 2020 marsangak matuhatta marhite pakko basiotta gabe pasu-pasu tu portibion jala tu huriatta HKBP Tangerang Kota secara khusus. Nunga ditotopon rapot Majelis Pekerja Sinode HKBP tahun 2024 tahun orientasi pelayanan HKBP tahun 2024 tahun oikumene inklusif. Sinodangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Dengan subtema HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian, dan keutuhan ciptaan. Hamua kadongan sahuria, tama jumolo hita madok mauliate tu debata pardenggap basai, natoktong mangaramoti ngolutta, tarlumubima nang madalani pardalan ni akka pakkobasiod di Huriana HKBP Tangerang Kotaon saleleng madalani tahun 2020 sonang so haribo-ribo addo hita ditikyon nung ngasahat hita tu ujung ni tahun 2020 naeng bongotatta ma tahun 2024 na naeng basa-basa honon ni tuhatta tu hita adorang sosahat do pehita tu tahun na barui manaili majolo hita satokin tupuri lao patupa ruji-ruji marnida akka perdalan ni akka ngulutta dohot pakobasion ni huriatta di bagasan nasa tahun bulun 2020 asa marhiteima lampal takdiro hatta nasa pangattoion ni tuhatta di ngulutta tarlumovima nang di hurianai ang giat marhitei lam ukap rohatta maddok mauliate siala saluhukna tutuhatta Yesus Kristus uluni huriai asa jupang masongon nanidok ni parpesalmeni sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami pesalmen 10 ayat 12 atong tapai hutihu mabarita pakkubasion ni huriatta di bagasan nasa taonon nabui pinatomu-tomu jala ni guriton di barita jujur taon ni huriat taon parmingguon molo tapamana do parmingguota di tahun 2020 maribakon di tahun 2022 grafik menaik do lam torop namar minggu Boido itaida di tahun nasalpu di minggu subuh 155 halak, manugot 600 halak, arian 500 halak, botari 250 halak, di bodari 150 halak, 5 tahun nasalpu. Alai tahun non di subuh 270, manugot 750, arian 670, botari 350, borngin 250 halak. Toropdo nang ruas tamu namar minggu tu huriatta. Naso terdaftar de ruas ni huriatta, alai karejo laos kos di Tangerang Kotaon. Saya tu gari jatar romar minggu. Tahalat sodo nang kehadiran nasida. Abuido honon, haposad do nasida, mandiri, mamuji tuhatta, nakso di hutana, nakso di joloni natorasna, alai niodjar ni haporsiaonna, dilului do parsauranna do debata, pungu dongan nasa haporsiaon di huriatta HKBP-on. Anggiat ma tu ari tiki nanengro, lam tumorok par minggu di tongani, parminggota di huriaon. Pertangyangan wik di tahun nasalpu 30 wik do hita. Alai dung tamekarhon akka wik naubalga
gabe 36 wikma huriatta di tahun 2020 pa 37 Jayanti pos parmingguan. Di ujung tahun non tabba masa wik naik. Jadi gabe 37 wikma Tangerang Kota pa 38 Jayanti pos parmingguan. Tapatupa pertanyaan adong di 10 wik sahali saminggu. Di 10 wik sahali 2 minggu. Tergantung tu godang ni ruas ni huriatai. Doho pikiran sude ruas ni huria diganup wik pinomat sahali satahun di bolus pertangyangan wik bagas nasidabi. Jadi sekitar tu naumoti na 25 kakama sa wik. Jadi mulu sehari 2 minggu do ngabui beris sehari 2 minggu di bolus bagas ni ruas ni huria. Alai mulu lobi do sian 25 wik sahatu 40 wik ala sekitar 40 sada 42 hari pertanyaan mahita berarti ikos sehari seminggu mah hita patupa pertanyaan. Di tahun 2020 1050 hari mah hita patupa pertanyaan wik. Pertanyaan wiki ima dalan perjupangan ni parhalado sama ruas ni huria na di wiki marsaur dohot dewata. Ima sada na paduahon marhite pertanyaan wiki ro tu bagasi rajumatta do naro tu pertanyaani ima tamu ni debata. Manang tarajumi debata mamongoti bagas tabi. Asa molo tahilala do marhiti pertanyaan ueki ro debata dohot akka dongan naporsea tu bagas tai manupak pasu-pasu lasni roha do pakkorhoni. Alani akka manginang tu akatiki nanang ro tapaluas ma bagas tabi gabe inganan pertanyaan. Sopola gudang akka sidalian molo tung pame metu manang alani lingkungan tapi kiri dia na duminggan molo gabe tu komplekoddo ta baikian akka pangiduan asabui ta atur partikian sadihari ma unang so dipatupa pertanyaan na mangihut pakobasion ni dewan. Adong tolu dewan di huriatta. Ima dewan koinonia na membidangi pelayanan persekutuan ni sudi kategorial. Kategorial sekolah minggu, remaja, naposo, ina, ama, lansia. Ido kategorial di huriatta HKIP. Persekutuan nyon di radoti dewan koinonia ma aka aha kegiatan aha sipatu paon dohot termasuk aka pembinaan dengan do mardalan kegiatan dina onom kategoriali sa sekolah minggu sahat tulansia mardalan program nasida adong na wisata adong na retreat, adong na pembinaan, pembekalan. Pinuji matuhatta, ala sude mardalan programi, jala sonang so haribu-ribuan. Daupe perdalanan wisata rohani, songon lansia rohani, tu Sumatera Utara, sehat donasida, borhat nang mulak. Walaupun dengan usia yang sudah tua,
tapi mereka semangat dan sehat-sehat mulak marlas niroha. Sudi kategori aldo patupa programna jala dengan mardalan. Namangihut Dewan Marturia na membidangi 2 seksi, 5 seksi musik, dohot seksi penginjilan. Di seksi musik, di patupa do pelatihan tu aka song leader, pemusik, dohot sound men sian distrik na di tanggal 1 Juli 2023 di Garijatto. Laho memotivasi, membenahi wahado cara paredeon ni song leader yang dipadu dengan, yang diiringi dengan musik, berbagai alat musik, hobartu jiwa paredeon ni HKBP. Lumobi di hatapatak. Jala bukunya Nyat Taipe, terjemahan ni buku de HKBP di bahasa Bataki. Jadi jiwana hirasa rupa. Jadi ikon hobartu isi pakilalaan ni edeido pamuziota tu debata. Dang gogo pulpal. Alai ikon seiring molona manopotidosa do edei totu sai songon na mangilik manang na labat mangilik tu hatai asa dise sadusata tersongoni marumangna. Jadi tasakapi do diganuk tahun ikon adong pembinaan tu pemusik, song leader, termasuk tu soundman, sound system. Asabui seiring aka paredeon dohok musikna, dohok gugu ni suara tu akatiki naneng roh. Ai huriatta HKBP 60% adalah bernyanyi dalam ibadah, termasuk kur. Asa macarikok do pembenahan di aka paredeon. Dungi muse seksi penginjilan. Huriatta HKBP selalu menginjili tu aka na maol sahat barita nauli ala sesuatu hal. Contohna tu aka na di lembaga pemasyarakatan manang na di penjara. Kerjasama do Huriatta HKBP Tangerang Kota dohok distrik. Molo diutus sita melayani tu sada lembaga radedo Huriatta. Pasahatton barita nauli tu inganani. Ala terbatas do nasida di kebebasan nasida laho marsaur rap dohok keluarga manang tu garijana gabe huriama laho pataruhon hatani di bata madongani nasida beribadah di inganan nasida be. Namangihut pakkobasion ni Dewan Diakonia. Denggado mardalan pelayanan diakonia di Huriat Taon. Ima, madulo akka namar sahit, patupa penghiburan pangapulion tu akka namar sitaonon, pasahaton beasiswa tu akka anak belajar na berprestasi, pasahaton pangurupion sosial, siak kuryata tu ruas namar sahit menahun dohot tu akka na yatim piatu. Pasahat apresiasi tu ganuk lansia namarumur 70 tahun marhite na pasahat ulos ha tutuaon. Di tahun 2024 naro lampasik kopot tama pakobasion tu diakoni sosial ni Huriatta marhite na pajongjokon lembaga pemberdayaan jemaat na disingkat dohot LPJ ni hobasan ni Huriatta akadia mai tabege man non
sosialisasi na taringot tusi na pinasahat ni amang parhalado para tahun ni huriata na niwakilan ni amang ketua para tauta situa lindung nenggolan. Dung sidung anon akka na madukhata di acara nomor 10 na sida pasahaton. Na mangihut ulaw na badia. Ditiki na parpudion nung ngalam diatu si ruas ni huriata do be aha do lapatan ni ulaw na badia. Termasuk tu ulaw na badia marsasahalak. Maul hiad do ruas ni huriata majalo ulaw na badia molo tiki marsahit. Ay diripu molo nga dijalo ulaw na badiay pitor mate ma. Hapedang. Ulaw na badia manopoti dosa niba tu debata memang dakta boto sari hari pajuon na. Imasada paduahon marhite ulaw na badia gabe ibaru pakilalaan adong semangat baru mangulahon lomo ni rohani debata tujolo ay akahasalaan dosaku naung parjoloi sudah diampuni sehingga ada kekuatan baru untuk melakukan kebaikan seturut dengan firman Tuhan. Ima manfaat ni ulaw na badia. Jadi di tahunon gudang dotabba nama dohoti ulaw na badia. 2 hali sa tao kita marulaw na badia, ima ulaw na badia na reguler. Di parningotan hamamate ni Tuhan Yesus masahali dungi di Natal tanggal 25 pa 2 halihon. Molo na tao ni jumlah ni na marulaw na badia 2,652 halak ma rata-rata madohoti setiap ulaw na badia reguler. Alay anggo di taonon na di tanggal 25 dohot na di parningotan hamamate ni Tuhan Yesus taonon na parpudi na di tanggal 25 Desember na di hari Senin na salpu 3.250 halak ma. Las doroha di haoloon na sida madohoti ulaw na badiyay ay nirajuman halak na olo madohoti ulaw na badia ido na olo manopoti dosana tu debata sekaligus manopoti dosana hahurangan na tudongan na jolma. Padidion na badia adong do 2 rumang padidion na badia tapatu padi huriata ima padidion na reguler sehali 2 bulan setiap bulan genap alenga taputus sod di rapot huria na salpu di tahun 2024 tiap bulan nama patu pauta ai di huriata HKBP unak sanga jolo balga unak sanga martugarang poso-posoi asa terdidi holan sehat natorasna sehat poso-posoi 2 minggu atau 1 bulan setelah lahir dibuang ma tu padidion na badia ay mulai siap padidionido rajuman ibana si hutton debata marhiti Yesus Kristus ay daksay taboto akka partikian amanginang unang niyan disadatiki moding danak sojolo tardidi utang bulon ni natoras doy alani unang say tapabalga-balga jolo pinahan asa tardidi danak manang unak pola ikosay tuapung nama tuhuta asa tardidi muluboy unang ma di dia huriana di sima tardidi memang saya dong dumangidohon tu som matardidi pa hoppuki ba inna ipe molo ikosongonima unang paliliku asa dibuat tuapungna unang sangabalga di huriat taon na tardidi di bagasan na sa taon noon na reguler 52 halak ma na tardidi poso-poso alayadong do na tardidi khusus
Di tanggal 30 April sahalak, 27 Agustus onom halak, di 10 November sia halak. Ima na tardidi ala dipangido keluarga isadiri. Contohna tongoro opungna bicadison tardiri majolo pahupunai. Dan dapat dope direguler manang bulan genap ngadi pangido tardidi. Ido akan tardidi khusus dohot naro sian agama na asing. Tardidi balgama ibana. Namangihut tamu huria. Tamu ni huriata di bagasan taonon na parjolo ima makasuhuton manamuei konven ni pangula na goktiki sa distrik 21 Bantenon. Namangihut di Minggu tanggal 10 Juli 2023 manamuei todokta sian distrik DKI Jakarta. Dohok di Minggu tanggal 27 Agustus manamuei todokta Korama sian HKBP Depok 2. Parhalado mauliate matadok tutuhatai natoktong mamarar pakubasion ni parhaladona di tonga-tonga ni huriai molo pinamana do tung saluhu do parhalado ni huriat tamangalehor rohana laho mangula ulaon ha parhalado oni totu alani keterbatasan dang sai sikop hami mangula ala terbatas do hami laho mabuhali parhalado ni huria di akka ulaon nabe adong do tapatupa akka kegiatan selain sermon. Ima na dipatupa pabbohalion pembekalan parhalado dohot keluarga na di tanggal 14 Juli 2027 niuluhon ni Opui Eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Lasdo rohani pimpinatta las rohani sudi parhalada doho keluarga nama dohoti ulaoni ala taruli bohal laho makobasi huria. Jala memang jarang do bui partikian Eporus langsung manguluhon pabohalion tu parhalado. Jadi dapat dohita HKBP Tangerang Kota di bagasan taonon naradi opui jala sangat ikina laho patulucon ulaoni. Torop ni parhalado ni huriat tak kamanginang di sadok HKBP di sada huria HKBP Tangerang Kota mana gumudang parhaladona. Ngahu tak kasih hami baik sian piaraja HKBP pusat. Torok ni parhalado ni huriata 125 halak ma. Onom may napul time 107 halak, situa naung martohonan 20 halak ma na calon situa dope. 125 halak. Jadi denggado parsauran nami di sermon nang dia kapakubasion natape saya dong do nasobui Pitor maddohoti sermon manang sigop tu akka pakubasioni alani akka ulaon. Adong nakarejo di luar kota. Adong naikot jolo jam 5 asaharuar siak karejona hape macet kebetar labak ma tu sermon. Dada alani lebani roha manang na alani nahurang pangaradotion di tohonani. Tatangnya ko maka parhaladot tak kamanginang asa margogo nasida laho manugu-nugu huriana di ganup week doho marhobas diaka parmingguon di ganup pesta di huriat taon. Jalan sinosohom maturuas ni huria kamanginang. Mangaringgas mahita laho pasahaton akan patut pasahatot tak diaka kewajiban
unang palujahu akasituatay manosoi lewat grup. Molope ikot jolo disosoi unang ma paula sodijaha manang paula sodibigi. Kerjasama maruas ni huria doho parhalado asal lamdenggan akka pamujiota tu debata nang tu tahun naneng ro. Pesta huria gudang do pesta tak di bagasan tahunon, pesta khusus marhiti akka lomba-lomba na ni hubasan ni panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP. Akka dia mai lomba pokal solo anak sekolah minggu, kelas kecil dohot kelas besar. Jadi bibit paredioni nunga mulai tarida. Ternyata HKBP Tangerang Kota godang do potensi bibit parede mulai sian anak kecil. Patupa lomba bercerita. Ternyata godang do potensi sian sudut nau poso mengajari sekolah minggu. Tarida doi sian na di patupa perlombaan ni lomba cerita mengajari sekolah minggui macai takuk do nasida. Jala onom sian nasida na mengikuti perlombaan ini gabe dipilih do dirina guru sekolah minggu. Mulai sian Agustus sahatu tikion jala sahatu tiki tahun nanengro. Dungi pesta puncak di kegiatan tahunon tapatupa di tanggal 12 Oktober 2023. Ima pesta gotilon sekaligus puncak perayaan tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP. Dingkak kia mardalan. Disude akka kegiatan pesta-pesta kategorial dohot umum mardalan di bagasan Las Niroha. Jala toktongdo di patupa perlombaan nang di kehadiran pertanyaan week. Suaksongoni nang patupa kegiatan di malam pagelaran budaya. Dungi pembekalan parhalado naniuluhon ni Eporus, lomba trio ama, suaksongoni dohot upacara penaikan bendera hari kemerdekaan Republik Indonesia 17 Agustus. Ni hubasan ni panitia tahun profesionalisme. Mauliate madina sida ala hasadaun roha pikiran tiki doho sibahenon nasida dipelehon lau pasauton akka ulauni. Kegiatan di resort distrik dohot pusat HKBP Tangerang Kota dak katinggalan ikut berpartisipasi. Contohna amanginang tahun 2010 sada 2012 di masa perayaan jubileum HKBP 125 tahun 150 tahun buah tangan ni jubileumi di pajongjong HKBP do sopo marpikir di distrik DKI Jakarta. Alai ala keterbatasatta dang tuk si bahenota manggarar mangalunasi tu kontraktor na pajuluhon mabangun sopoi. Gabe tarutang ma HKBP 12 miliar lebih. Tekad ni pimpinan ni Huriata di bagasan tahunon di masa periode nasida ikol lunas ma gararotay sesuai doho perjanjian. Alani distrik na terdekat tu sopo marpikir ima adong opak distrik. Distrik DKI Jakarta, distrik Deboskap Bogor, distrik Bekasi, Dohot Hita, distrik 21 Banten. Patupa kegiatan manupahi asalunasi. Jadi
distrik taon tapatupama penggalangan dana na di tanggal 20 September tahun on laho manupahi manutup utang pay ay utang ni sadok HKBP doy maila dohita molo dang tepat akka perjanjian dohot yang bersangkutan. Jadi marhite pestat tai siat distrikon tapasaha ma tu HKBP 500 juta rupiah. 500 juta rupiah. Asing ni adong dope akka pribadi-pribadi na manubang langsung tu kantor pusat. Jadi berita lasniroha na parpudi tanggal terakhir 30 na tari 30 Desember 2020 batas perjanjian ternyata ala sudi HKBP manupahi nunga lunas be sopo marpikiri. Marto Pak Johita. Jadi di pasahat eporus do tu distrikta Mauliate Godang secara khusus HKBP Tangerang Kota Aisyah kita do panitia inti di pesta na tanggal 20 Septemberi jala holan sian resort Tangerang Kota tapapungu do 270 juta di penggalangan danai. Jadi hebat do Tangerang Kota. HKBP Tangerang Kota dak kolam manarihon dirina alai manarihon hatopan ni HKBP mau lihat ma marto Pak Johita musye mau lihat ma di hamu akamanginang nama nupahi ulotai gabe saya terus dohita diingot pimpinan ni huriatta ala ni haburjuotai adong dua macam saya diingot sada halak manak sada huria alani takangna dohot alani burjuna molohita saya diingot alani burjut tado jadi mau lihat godang mari hita saluhuna hami pe parhalado semangat do makubasi hita ala kerjasama ni ruas doho parhalado masyatusan boy masih patuhan diaka narikoti di pembangunan ni huriatta adong do si arsak konoton adong si halat sonoton. Siarsak konoton ima dang ratulus de pembangunan ni Bagas Huria sekaligus gedung sekolah minggu. Dang naswadok kepekta begiot tama aron do simpanatta dope. Alai soni majo huroha iko sabar dohita iko marbahul-bahul nabulud dohita. Iko labok serep nak pemohop di bagasan. Wamenon ikosongoni do ikon pahobbar-hobbarot do ay mabiar do yang bersangkutan maka luar hon IMB ala adong mangguit-guit masyarakat di son. Imajon na binotona ala ni tatangyak kumamanginang anggiat ukak rohani hobbar tay unang be say di ora-orai asa haruar IMB holak karuari anggiat matauno segera keluar itor bangunot tadi calai torsai do yan noni tukang na pe nunga ready panitia pe nunga ready ima siar sakonoton alai si halas conoton akamanginang na di tanggal 27 Juli 2020 on nunga haruar besertifikat ni tano ni garijatta dohot jabu perjabuan jabu huriai nani urus ni tim ni uluhon ni amang situa parluhutan 5 juta rap dohok parar tahun jala nalubilas roha langsung do menteri manaruhon sertifikati tu alaman ni garijat tahun marhite kehadiran ni amang menteri agraria dan tata ruang kepala badan pertanahan nasional Bapak Marsekal Purnawirawan Dr. Honor Cause Hadi Cahyanto SIP langsung tuson. Jadi
Babui do honon terkenal do HKP Tangerang Kota di kehadiran nasida ay di barita sadari do masuguk na bamaus do di baritahon di TV nang di surat kabar pe. Jala sahat do tu pimpinan ni huriat tu porus pitor di telepon do hita ayah hana masa di si inna. Hudok dung ro opui tu son membekali parhalado itor mangihu do godang akka pasu-pasu ni kurufani songon dalan madok las niroha. Mau lihat mah di pamaret tata na mangurupi hita laho patukon nata parsita asangaleng kakbe akte sertifikat ni tano ni garijaton nong liling ta urus nunga haruar be na mangihut di pembangunan marhite alat musik nunga dituhor huriatta marhite na nihobasan ni panitia tahun profesionalisme be alat musik tanai barutus ima organ dohot piano jadi dung adongon nunga takas beta bege suara ni musik dungi di bulan sopot di bona ni bulan Desemberon tongdo nunga di usahahon panitia tahun profesionalisme sound system digital na lebih modern na terbarukan saunari iman waing natapakke jadi molo pesipata hurang takas de PTBG dang di souni be na hurang alai dihami nama manang operatorna ala barang naik baru dan pitor saya takub isarani baju-baju naik baru pina jaiton diukur doiba takas alai olo dolgi ala baru sahali pinakke dope dung lelek pinakke ujung agabe tabudo pakkeon songonido alat musik taon angiap matu joloon lam denggan paredeon suara ai ruas ni huria narotu gareja nama begi suara do asa molodang denggas suara habar do par mingguoni. Mau lihat ma di panitia tahun profesionalisme rak doho perhalado nang ruas ni huria na menopang mendukung mangadokon alat-alat musik doho sound sistemi. Parhepengon ni huriatta denggad do mardalan pelayanan di huriatta na sa taonon otomatis denggad do nang akka parhepengon ni huriatta. Banyak kegiatan nakpe taida godang pengeluaran ala kegiatan ini alai justru marhite na godang kegiatan godang dope masuk ke huriatta tapi gemayan non dilaporhon bedaharatta rap doho para tahun barita keuangan di huriatta 2 tahun berturut-turut denggad do parhe pengotak kamanginang mau lihat ma di ruas ni huria nama nupahi holanot tutu boy dope ubal gay lehonota manang saldo nikas ni huriatai molo tumoro pita mangalehon akka kewajibat tabi sian 1227 kepala keluarga ruas ni huriatta sahat tu tanggal 31 Desember 2020 napa sahaton peliat tahun na godangna holan siaratus 15 kepala keluarga do manang 75% 25% naik dangadong di pasahat agia sadia doho alasan dak pola binoto alani molo lam aktivita mangalehoni lam martabado akka saldo pemasukan tu huriatta alani akka manginang tasosoima dongatta nang dirita sadiri asa ingot hita laho pasahatoni statistik ni huriatta Tangerang Kota sahat tu partikianon sahat tu tanggal 30 sada Desemberon dung ditakasi
torop ni ruas ni huria 4.102 halak ma. 4.102 halak. Ngasian na met sahat na matuai. Torop ni kaka 1.227 kepala keluarga. 1.227 kepala keluarga. Torop ni luas di ganup wik, dak pola hujahahok kami, alay nung nga dilengkapi di ser, upatu pahami, di wik sada, sahatu wik 37, piga kaka ma par wik. Piga ma ama, ina, danak, remaja na poso, nung nga lengkap di si. Boy matatakasyan noni di WA grup tabi. Amanginang songonima barita jujur tahun ni huriatta HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 toluon. Di pasu-pasu tuhatta mahita saluhutna jala marhite asi dohot holong ni rohana di tariparhon mahita. HKBP Tangerang Kota tu tahun na baru 2014 naung jonok di julutta. Mauliate mata pasaha tutuhatay na mga ramo dihita na sa taonon. Suaksongoni tu parhalado na toktong mga lehon rohana makkubasi ulaon pakkubasio di huria ng diuik. Suaksongoni tu panitia pembangunan na mga lehon rohana laho patukon akka pembangunan. Suaksongoni tu panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan na marsitutu patupa akka kegiatan sahat rodinasidung denggam mardalan ala kebersamaan nasida sama panitia kerjasama dohot parhalado. Suaksongoni mauliate hupasahat tami tu sude guru-guru sikola minggu naloja manugunugu mengajari akka sikola minggui natape soapala sadia penghargaan berupa materi di pasahat huriatta ala terbatas dang mangorui semangat nasida manugunugu mengajari sikola minggu tai. Mauliate nang tu sude parhobas ni huria dewan-dewan pangurus kategorial doho punguan kor organis pro kantor tu sude dirihen kor doho anggota kor ay matabba dotongam ni parmingguoni moloreta aka pungupunguani markor maredde di parmingguan siganuk minggu. Mauliate matong tapasahat tu pamaretta na toktong dungo majaga keamanan niaka pakubasion ni huriatta saliling di tahun 2020 tuluon. Tarlumubi ma di masyarakat na dohot B marpartisipasi patulucon pembangunan di HKBP Tangerang Kota. Dohot tu saluhut ruas ni huria na manupahi aka ulaon pakubasio di huriatta di tahun 2000 tuluon dohot tunaso haguarak kami dope ganuk marsada-sada dohonon nami marhite barita jujur taunon mauliate godang madihamu amanginang anggiap manasa pakubasion na tapatupa di hurianai di pasu-pasu tuhatta jala saya di parar tuhatta mai tau hasangapod doho puji-pujiat di goar ni tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai ta apuhom manasa barita pakubasion ni huriatta naong pinaadar marhite laporan manang barita jujur taunon di bagasan sada panidangion na madok ope hamu akadongaku na hinaholongan masihohot jala somuba-uba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaw ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani. Sada Korin 15 ayat 50 alu. Tangerang 21 Desember 2020 hami napasahaton uluan ni huriatta padita sabar maringan manulang. Horas madihita saluhuna. Mauliate ma. Namangihut tapi gima laporan keuangan na pinasahat ni bedara manang parartauta. Horas amanginang
tabikema laporan keuangan ni Huriata tahun 2020 naparjolo saldo awal Huria 707.681.270 rupiah. Pembangunan sia juta 563.210 rupiah. Penerimaan bersih Huria 3 miliar 151 juta 545.170 rupiah. BPSK Pusat Manang sentralisasi 1 miliar 140 juta 443.117 rupiah. Pembangunan 552 juta 64.000 rupiah. Pengeluaran bersih Huria 3 miliar 880 juta 620.410 rupiah. BPSK Pusat 1 miliar 180.440.000 ulangi kami 1 miliar 180 juta 440.117 rupiah. Pembangunan 500 juta. Saldo akhir Huria 700 juta 517.822 rupiah. Pembangunan 1 juta 657.210 rupiah. Perincian saldo kas Huria 700 juta 517.822 rupiah. Kas di bank 22 juta 517.822 rupiah. Kas di tangan Manang Petikes 7 juta. Kas in transit transfer sian BCA tu Bank Mandiri tanggal 20 Desember 2023 sian panitia tahun profesionalisme 700 juta. Total kas Huria 700 juta 517.822 rupiah. Napaduahon saldo deposito dana pembangunan 1 miliar 530 juta 644.010 rupiah. Deposito dana cadangan jubileum 2020 250 juta 760.832 rupiah. Total kas dalam bentuk deposito 1 miliar 722 juta 404.842 rupiah. Songonima laporan keuangan Nihuriata tahun 2020 Mauliate Horas. Nuaing masuk mahita tu nama dohata nama mewakili ruas amang sudung simatupang sian ui 34 diuduti manon nama mewakili parhalado amang situa Budiman Libong. Salam. Para jolo sahali pinasaha mati tasaluhutna ruas Nihuriata Kapitaran Kota. Selamat Natal. Dot selamat menyongsong tahun baru 2024 manita pada luhutna. Na pinasangapan amang padita resort
Rabdot salutna amanami na nami padita, Bibel Pro, Soninang damang dainang, Pangulan ni Huriatta Kapitangan Kota. Na hinormatan sa luhut na ruas ni Huriatta HKBP Tangerang Kota. Kami masongon utusan dihunjuk Huriatta Lapas Haton Hata Mauliate tuakkan makubasi Huriatta Salilik sa tahun 2023 dot pasahaton selamat menyongsong 2024 dita sa luhut na Huriatta Kapitangan Kota. Damang dainang sa luhut na mahita na di bagas joron itu tahun takas do tabauti nakin manang natarsongod dia perjalanan ni Huriatta selama tahun 2020. Secara kebetulan kami di tahun profesionalisme penitia tahun maniteo kami do saluhutna semangat ta ringgasta lamanupahi Huriatta HKBP Tangerang Kotaon. Ngari jahawan nakin manang natarsongod dia nataula di tahun profesionalisme. Molo siya kami huber kami do kamang inangi sa luhut na burjuni rohamuna. Dengan ni basamuna lama kubasi nyerapita makubasi manupahi Huriatta HKBP Tangerang Kota. Satu kinai masuk mahita tu tahun 2024. Tahun parasi ni rohaon. Tahun pengharapan. Dia kanauli na dengan natapatupa di Huriatta selama tahun 2020. Tatingkat tomai. Nakita kas dari laporan nyamang padita resota disakap ni Huriatta di 2024 benon nama lembaga pemberdayaan jemaat. Asa sudi do hita taruli disi. Tadukung mah program ni Huriatta na dibayan ni akka dewa-dewa di Huriatta di tahun 2024 molo betung adong di akka tahun 2020. Akka baru kilo di hita, akka hamolo di hita. Namar tangiak kita noaing di bagas joron itu tahun. Di nama dok mulia ate hita tutuhani. Asa di tahun 2024 hipas mahita sudi. Dau masa kita akka hamaulon. Akka parokilon las niroha madi hita sudi. Semangat mahita salu na ruas ni Huriatta HKBP Tangerang Kota di nama delani tahun 2024. So ini menang hamuna amang padita resot nami salu na padita nami atas nama ni Huriatta. Diakka pelayanan pakubasion na pinatu pamuna. Amon yang dihunjuk song pasahaton hata mauliatan nami. Huha malati kami ma akamang inang pakubasia muna saliling 2027 di Huriatta HKBP Tangerang Kota. Song nang dihamuna salutna damang dainang parhalado ni Huriatta HKBP Tangerang Kota. Mauliatan ma atas nama jemaat HKBP Tangerang Kota pasahaton mauliatan ni rohanami di sude pakubasion panuturia muna di Huriatta HKBP Tangerang Kota. Marsangap madebata diakka parniulatta di tahun 2008 tahun horas meta salutna di pas-pas Tuhan salinai marsangap madebata horas madita salutna butima horas madita salutna damang dainang asauna kolesya julon makatayate tolong parmusik nami parmusik aku mau ikut Yesus sampai selama-lamanya hola referen naibe asa semangat jok karoson Taidehon. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Ya, stop. Jadi unang marangan-angat doa kedamang doa dainang. Naparjolo mohon izin tua kadang aku parhalado melutung piau pasahaton hata di joloon
nang sisarahata mahita. Di damang dainang hahangki pinaribot, parjolo pasatami mauliate tuhita salhut. Tarlumubima tuado panidibata, na mga leon hahipaso dupi sa tutikyon. Buhay hita madohoti partanyangan ujung tahun 2022. Nanenggohon nami siyan joloon atas nama parhalado doh full timer. Dangadong hami parhalado di hakepi Tangerang Kota, ia sadong hamuna ruas ni huriatta. Marpangiduan mahami tuak kadamang dodai nang haangki pinaribot tuhita salhut, tangyang marsitanyangan mahita. Nakin di tahun beriknei marjumlah ma jiwa ni huriatta opa 1.102 halak. Molo kakak 1.227 kakak. Hami parhalado 125 halak. Dohotono pala may full timer. Pangiduan nami itu kadamang do nang dihita salhut. Gudang do hahurangan dia kepelayanan nami itu hita. Tarlumobui dia kepelayanan di tonga-tonga niwik. Tatangyakon jada tangyang mas tanyangan mahita tu tahun 2024 asa totong di bagasan Pakrimon. Moluasi itu peruan Tuhan di hita. Leononna kahipason. Lumobia kata beri pacarian. Marsangap mahaguardi di bata di tonga-tonga ni huriatta. Di damang do dainang haangki pinaribot. Tung songoni pinon na bui pasatami apa dari bason. Saya totong mahita di sada tangyang. Tuhat tama nama masu-masu hita saluna. Lumobi dinanaing mamulus tahun 2023. Di patari parmahita tu tahun baru tahun 2024. Horas madita saluna, Tuhan memberkati. Nuaing tatangi homa panorangion Lembaga Pemberdayaan Jemaat LPJ HKBP Tangerang Kota. Shalom. Horas madihita salu na kamanga kainang. Parhorasama dihita saluhuna dihamuna akadamang dainang hahanggi pinaribo ni huriatta ruas HKBP Tangerang Kota. Losamu mahami pasahato selamat hari Natal doho tabaru nanangro ima tanggal 1 Januari 2024. Selamat hari Natal doho tabaru ma dihita. Hobar tutiting doho barita jujur tahun ima program ni huriat tahun naing patupaut tama ima ulaon asiniroha tusude ruas ni huriata ima namarhite Lembaga Pemberdayaan Jemaat manang disingkat mai dohot LPJ. Ima namar syurupan di bagasan holong nasihat tuhatai. Nagabiodolan ni pisi ni Lembaga Pemberdayaan Jematon, ima songon natar surat di Galatia bidu onom ayat 2 namadok. Marsyurupan mahamuna mamorsan akka nadok-doki. Ima dalan mangaradoti pati ni debata. Mangulahon hata ni debata ulaun asiniroha marhite na marsyurupan di bagasan holong nasihat tuhatai. Ima nagabi mabuan pasu-pasu doh las niroha. Tusude ruas ni huriatta HKBP Tangerang Kota. Songo misi nanaing ulahonon ni Lembaga Pemberdayaan Jematon ima naparjolo pahihehon di bagasan narap mangulahon dia kapotensi na adong dihitabe dalan mangulahon ulaon para sirohaon marhite na mardiakonia napaduahon
Gereja marhite lembaga pemberdayaan jematon, gabedalan lau mangaleon pangurupion. Tu ganup sude ruas na marsitaonon. Napatuluhon, pahebakko pakubasion di huriat taon, na lobi dumenggan, tarlumobi ma diaka ulaon asiniroha. Napaupaton, dalan mangurupi ruas nagabedohot aktif lau makubasi sude ulaon ima lembaga pemberdayaan jematon. Sada nanaing si ulaon ni huriat taon marhite lembaga pemberdayaan jematon ima ulaon asiniroha laho mangurupi ruasta na marsitaonon manang diakoni khusus tunamodding laho mangalehon pangurupion marhite-hite na pinarade ni huriat taon. Ahamei na parjolo di patupa huriat taon ambulan laho manaruhot tu kaingan perbedaan di wilayah domisili HKBP Tangerang Kota. Napaduahon disediahon do batang manang peti. Napatuluhon inganan manang pemakaman. Napaupaton tali kasih sude nunga di parade. Manang ditanggung huria jala molope dibuan keluarga manang tuonane pasogit hokma dijalo keluargai hobar tunaung ditotopon huriatta. Merdalam ma ulaon lembaga pemberdayaan jematon mamuka sian sada Januari 2024. Hukma totong hita manggarar iuran mamuka ma siat tanggal sada Januari 2024 boido ganuk bulan boido manang na langsung ono bulan manang na langsung sataon. Damang dainang nahuha holongi hami asaboy sikop sude mardalan programi hobartu haboyon ni kesanggupan ni parhepengon ni huriatta. Adong ma tabayad kesepakatan songon kontribusi manang iuran na wajib tu sude keluarga manang ganup energi godangna 20.000 sebulan. Natargoar sada keluarga ima, keluarga inti, bapak, ibu, dan anak kandung. Dang persidoho ruas tanggungan. Molorikot ruas tanggungan gawe persidoho di program LPJO di bahema energi ni nasida na baru. Jala laos uduk ma digarar iuranna. Tu ruas tanggungan naso makatidakon hapor seao dope totong ma digarar nasida iuran LPJ alai dang pola ikon energi na baru. Contohna sada keluarga nagabe menanggung keluarga siala naung sopot somarama somarina manang yatim piatu bokok isarana boras minyak goreng dohot gula dohot akan asing jala penghasilanna sian ulaon LPJ on masuk masude kontribusi tu huria nani aturhon ni huria marhite-hite parar taun alani dihamuna akamang akainang hahanggi pinaribot sude mahita laho mendukung dohok makari kotonon ima ulaon para sirohaonon songonima akamang akainang songo panorangio sia kami taringo tu program ni huriatta nanai ulauta mamuka sia tanggal sada Januari 2024 rap mahita mangalir rohat tabi laho mangulaho do mendukung ulaun asini roha mar hite-hite pangurupio turuas ni huriatta asalam marsangap debata mar hite-hite ulaun para sirohaun songonima nabuhi hupasahat tami songo panorangion taringo tu LPJ mauliate madito hatta horas madihita salu na butima
Marit de mahita sian buke de nomor 230 alwe sada dohot udukna huhut papung pelean sada A sada B.
Jaratangi yang mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramot ya hati-hati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata na hinaholongan, horas menjelang tahun nai baru marita saluhutna. Hata ni debata na paborhatot doho mapargogoy ho kita mamongoti taon nai baru, taon na tahirim pasahaton na tuhita, piga jomnai, imana dienet sian buku Heber bidu 10 tolu, mamukka sian ayat 20 rodi ayat 20 sada, songono didok hatani tuhata. Alai debatasi pardamei, namanogihon siana kanamate, si parmahabulun yak kabiru-birui, marhite-hite mudar ni padan si saliling nililing nai, ima Tuhata Yesus, iba nama patauhok kamu di nasa ulaw na dinggan, mangulahon lomo ni rohana, ay di patupado di bagasan hamu, na tau lomo ni rohana, marhite-hite Yesus Kristus. Di iba nama hasangaponi, rodi saliling lilingna. Amin. Ola ni ima sahana. Hurian itu hatta yado masa di parmingguon lauta baru tanggal 31 Desember songonon. Jadi alaungat tarliling acarai baru pas barita nau 5 parjamita saya dong nau dudu diri pupat di taima naitangi ho jamitai hape namot hodok do anggo hita dangadong yate takas dope laho tumangihon di bagasan tikyon dang pola gajang jamitaon alai konadong parbuena si ingototta do si ingototta si buanotta mulak topi na ngaripatomu-tomu di ibana mahasangapon rodi saliling nilelengna. Hurian itu hatta Heber bidu 10 tulu ayat 20-20 sadaon ima pangujungi ni buku Heber. Nunga godang di podahon panurak Heber molo jinahaan tuhuria na adong di Itali pada tiki di awal-awal hajojong-jong ni huriai. Di Huria na adong di Hutarom, jalan waeng di Pasahat, tu Huria na adong di HKBP Tangerang Kota, secara khusus na marminggu di parmingguon jam 10 sia 00 WIB sadarion. Anggona di Papua, sian mulana di buku Heber ima, Tuhata Yesus Kristus, ido imam besar na di Pasaha tuhita na sumikop sian patik naliling. Alani Yesus Kristus do patik na baru na tarsurak di rohata dang tarsurak di batu. Na dipilihon dang marahite pahap-pahanan alai imana sa diri do nagabe pilihan. Na dipilihon dang marulahulak alay na dipilihon sahali rodi saliling nililingna. Alani di Papua ma lausima Tuhata di bagasan Yesus nalibih dibadikon tuhaluaon na pinasahat marhite patik nalilingi jalan waeng gabi patik na baru pasikopon padan na parajului perjanjian lama saha tuhita gabi patik manang perjanjian na baru di dogma tuhita na parjulu asa unang mabiar hita madalani ngolutta gereja itu nang peterancam di zaman Romawi unang mabiar
Jala tuhita nuaing di paborhat madalani tahun 2024 natahirim satokin nari di paborhat tita unang mabiar. Biasana jolma muladong hal-hal na baru say sukut-sukut dorohana. Sebagian ugamo nuaing di Portivion ungai bain ya taunon mau ni narupani. Ngolo halak Cina ngai dokon siu ona nama asa di soni narupani. Halak bata adorang so Kristen tong do di jahai ngoni. Do nama asa di tahun 2024. Alai dung Kristik kita di pasaha mabua-bua sudi tahun asiniroha. Tahun parasinirohaon. Dangadong sada tahun di simano gudang bahaya, gudang marisia kanamati, gudang marisia jahaton. Alai di paborha do tuhita tahun asiniroha. Alanido na di pabua di son ho do tuhatai. Ala ibana do manugi hok kita sian akanamati tuhahihiun ni narupani. Ibana namad dongani huriana. Ibana gabe parmahan di huriana, parmahan bulun niaka biru-birui marhite-hite mudarna padan sisa liling ni lilingna. Dia Tuhan kita. Alani pos doro hatta ya tahun 2024 nanaing jalo otta tahun asiniro hadi. Berbahagialah kita dadalani ma di bagasalas niroha unak kita mabiar. Hurian itu hatan ahin holongan di padumu ma nakining na di 5 Musa biddu 30 sadai buasa dang mabiar hita madalanisa nang di bagasan borginon dok tuarin naneng ro ala di dok ikon bohikku dongamo mardalan. Alani pirma todim unak ko mabiar bohikku dongamo mardalan. Asing do padongan yon ni tuhata siap padongan yon ni jolma. Padongan yon ni tuhata dia bisa hadir sekaligus dalam 3 situasi. Tabay ma contoh. Muladong anak kota tapa borhat manang natu luar negeri, manang natu dia pemarsikkola dang di jolot tabe baru dipitui manang sahak tu bandara tadokkom mak borhak madamang dukolawi mana dada inatang pelagi do pe mana mangarato o makna pos maro hamda tu hate madongani ho damangin ali rong tong doro iluna hola narong buah-buah ma inarupani bah kurang sehat aku na bagu ya bang buhaman non anak kiatin kan gak bisa aku makan abagu merlujung nama. Kenapa bisa seperti itu? Karena kita hanya bisa memberangkatkan. Molo dohot kita berangkat berarti dohot kita sitanyak konon. Tatiok mau nak kamang dohot tamuinang. Muda-mudi yang hadir pada saat ini enaknya bertuhan itu. Karena Tuhan kita itu adalah Tuhan yang memberangkatkan. Dada anakku selamat berangkat di tahun 2024. Alai imana doa untuk surah di pesawat di sido imana. Di pesawat inakining do imana. Selamat berangkat inarupani kan. Alai dukun terbang di sido imana. Molo nato ras nakining paborhat tinggal do. Mulai mana isi di mana? Ada bersama-sama dengan kita. Dan di tempat yang kita tuju dia udah di sana melambai-lambai selamat datang boruku. Selamat datang anakku. Dia menyambut. Taburukan nama Tuhan. Ya ada pikir hala amang do inang itu sudah. Dia yang memberangkatkan dada kan. Alai masuk kita tuh pesawati. Ngaisi mana? Masuk kita tahun sada Januari no ngaisi mana? Alai dakolani daga so masuk kita ngai dokon. Selamat datang. Saya udah di sini menyambutmu. Umbul-umbul telah disediakan. Ngai dok mare-mare. Saya menyambutmu anakku di tahun 2024. Masuk kita no sada Januari, mara minggu kita marsogok ngai so ni mana?
Tang sahak do pe taison ngaison di mana? Masuk mahamu. Ngaisonau. Itulah Tuhan kita yang memberangkatkan kita. Alani ido banai dokon unang mabiar. Alam marhitihun basa-basa ni debata kita pahami segala jam, segala waktu adalah anugerah. Pasu-pasu ni debata deh. Ala pasu-pasu ni debata, rencana Tuhan di situ adalah rencana yang indah, rencana damai sejahtera bagi orang-orang yang percaya kepadanya. Imana perjulok kamang dota minang. Alani unang pola berpikiri kita buah nong di tahun 2024 adong dosi panganon buah no bornginon pasahaton nado haminain tuari marsukut di dalam Tuhan kita alani asini rohanai pasahaton nado itu hita jala donganan nado hita di sini. Napa duahon buasa dang mabiar hita buasa ikom marlas ni roha hita di samping nakining ibana nama dongani. Bahasa ni barita nauli di bagasan tikom muse di Papua tu hita ala ibana patauhon hita. Patauhon dison memperlengkapi kita. Jadi marhite mulai dok memperlengkapi do mengajari. Songono baida, songono baida, songono baida na tajahai mahatanai tahapor siai ma. Songonak kaina na piga arion mabaik kue, adong dok kaina rana mabaik kue kan? Ya jari-jari maborunai kan? Songono baen pamutarnya haona do pangkocok kueon. Songono baen, na molo perlu ibja resep. Alai jolma do mengajari sagari jolma mengajari gari menjadi kuemu. Barita nauli omad dok tuhatai memperlengkapi. Jadi kita bisa menjalani, kita bisa memasuki bukan karena kekuatan kita, tetapi karena Dia yang menuntun. Dia jari-jari kita. Dangi pasobu songoni, mai sini lau maho inarupani. Alai ibana dorap dohot kita mengajari kita di pardalanatai. Karena Dia memperlengkapi. Ima dipakai, bahasa ima dipakai. Dan kemudian bukan hanya memperlengkapi. Bahasa yang dipakai berikutnya adalah karena Dia yang membuat, Dia yang melakukan. Ibana patauhok kamu mangulah holo monirohana ai dipatu pado di bagasan hamu. Jadi dipatu pa Dia berbuat di dalam kamu. Lo monirohani depata. Ahadope dohonotta. Da tabudu namar Tuhani sabutul namul tahapor syai. Tapi kita imanilah firman-Nya ini. Ibana dona memperlengkapi hita di pardalanata bodarion satu tahun nanaingro, tapi bukan hanya memperlengkapi, Dia yang melakukan, membuat sehingga kita mampu melakukan kehendak Tuhan. Dahiro puncak ni saluhut, jika kita telah mampu melakukan kehendak Tuhan, berarti kita juga telah mampu melakukan yang disukai, yang baik oleh para pimpinan kita, misalnya di kantor, di tempat kerja kita. Alai patokanna dipatau hitam mangulahon lo moni rohani di patanga pasti majui. Molo mangulahon na suding gaddo di dokon akka uluan nabi rupani, jangan kita lakukan, dan itu bukan membuat kita menjadi hancur songo si Josepi. Nangpet iba gadis-gadis. Tapi dia dimampukan melakukan kehendak Tuhan, dia menjadi seseorang juga. Alani berangkat madalani tahun napi nasaha ni debata di bagasal lasni roha, karena Dia yang memperlengkapi dan karena Dia yang berbuat di dalam kita untuk melakukan. Nah parpudi di sudi ngolut tahun tapasanga madebata. Tangiang tai dimulai dengan kredo yang panjang. Sai pinorbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malam roham. Hidup orang-orang percaya, kita masuki tahun yang akan diberikan. Mulailah dengan pengakuan atas kasih karunia daripada Tuhan itu. Dan kita tutup, kita akhiri juga hidup kita, pekerjaan kita setiap hari dengan pujian doksologi.
itu Tuhan. Ai horo na punah rajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililingnya. Dimulai dengan pengakuan kasih karunia Tuhan dan diakhiri sudema gulmi ningoluta dengan doksologi gabi pujian tujulu ni tuhatta tuguar ni tuhatta gulmi ni ngoluta. Horas lau majalo doho madalani tahun nai baru nasatokin nai pasahaton ni tuhatta tuhita. Amin. Martang yang mahita. Tuhan nami mauliate madiasini roham. Di borahati hatam dohami asau nang mabiar. Di tahun nasatokin nari di hapor siaido dihirim rohanami pasahatom mu Tuhami. Allah hodo namad dongani hami. Ho narap dohot tami. Ho nama nomu hami madalanisa. Allah hona sumik kopi memperlengkapi asa tahu hami madalanisa. Alahona marpabayanan bertindak jolo sudi dipatureho di hami gabi tahu hami patu pahon lo maniroham disodo hami Tuhan suruh hami borhat madalani tahun para sinirohaon napi nasaha jala sudi ngolu namion dipaingot hatam do hami sagabi tahu hasangapun dohot puji-pujian di kuar mauliate ma dihatam napapos rohanami. Amin. Hurian itu hatta marid demehita hut pasahat pilihan napa duahon.